Martang yang mahita, dami ni debatana sumurun sen saluku naroha imana mangaramuti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluna hata ni debatana gabi barita na uli diita imana tersurat di Yesaya bidu 5 ayat 1 ayat 7. Mared maha aku nuain taringu tu hasiaku sada edini hakolong aku taringu tu porla anggurna mar porla anggur do hasiaku dipusuni sada doluk nanapun jala dipakuri jala dilebu dijeputi akabatu syani jala disuaton lobok nadenggat tusi jala dipaulis ada tukuk di tongah-tongah jala dihani sada pangilangan di bagasan pai makon parbuina tonggi HP na aso di tubuhan atau kamu di sini Jerusalem jalahamu bawa senjuda wa uhupamu maahu do porlak angkurhu tunga hado besi bahenun niat tu porlak angkurhu na suhu batu si buasa saya hupai ma parbuina tonggi HP na asom do di parbueho ope babutono kumatuham sibaheno kutu porla anggur upatok kumahadang na asa sudah dikagak binatang lo aku parik na asa dilutak baheno kuma ibana gabi halongangan asa unang diratingi manang dibakuri asa tugas suga doh sihubi jala dohonoku akka obun asa unang mangaliun udan tu ibana alai porla anggur ni Jehovah sebau ima pino parnes rendot akabawa sejudan sesuai na kesulungan na say di pemema hapi idama akapangarupaon do hati goran hapi idama angguk do ido sahana dihamu donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus songot topi ni terputon di halamu Jehovah do dohut hati orang Tuhan mengkehendaki keadilan dan kebenaran adong masada barita namar donga puda imasada danak naudonna na mengimis na somarama na somarina jalalun na ganopari ima holan na mengimis di pinggir dalan manang tokka laut tu warung-warung manang tokka rumah makan sedisi memana arian nang borngin mengemis alai di sedetiki adong masada amadot ina marnida sen mobilna ibereng ma pengemison tergerak asima rohani amat taruh inata mangide sen mobil nung dibereng songone danahi mengemis Roma amat tarinate itahe asini Roma ida danahonin aleni dirinate ma bata tabuam ma jala tabai ma imana dujaguta marsikola ninna marobani lasrohane amat tema bigihatan inate dungi ida poto ma pengemisi dijo jala didok neng bona tubagasna dungi mangoloi laos di pasikola memana nung pajang cerita nasida iba memana marsikola mamuka SD satu na kuliah pede dohonon dihabur juhon ibana do satu na kuliah ibana dijabuni namorai alai dung 3 tahun dung songoni nung tama ibana dia kepardongan onna do songoni adong parhalletonna ido kalle na do akadongan nema hokan dang bapak mendang omakmi hokan dang jelas posisi di jagune hape sadong anaknya mate do inate sudin nong artani namorai tuami betu keluarga nadi tokka abang na adulina do akan asing anggo orang anda dapok menusani nin nama dungi saya di rimang-rimangi iba nama hatai todo tutup nerana. Di sana tiki marsaka memang betul tu.
Anong dia betu tu daharong dia nin alani berpikir memang bahana macarana. Alani sakapi iba nama ima. Nalau gabe cara bohama asa di mana artane dungi di boto iba nama neng laho tu puncak lau merdelan tu sada duat amat tadi nate musongoni lau dikarejo ima nama rem ni mobil ni amat tadi nate ujungnya pas ditol ala kencang dan bube di rem ujungnya celaka jala matema amatta dot inate musongoni mate amatta inate gabe songgok marohani ibana pura-pura dang di foto alai dung dia bune sai piga bulan seru bambu ini amatta do inate tu ibana saya dibereng malabuk narok bercuna saya ro buhidohon amat teri nate dakaswani bana jala saya manol soli memana ujungnya depresi memana ala terus kan borong sero tubuh hina amat tadohot nate saya terus masuk niro ganu pare ujungnya depresi jala alana depresi mana mangalompak memana sian jabune selante lima tutorong dungji matema ibana alania hadiamu nane dohono ni baritai namar donga pure sada imana kaningani lupa di pasu-pasu lupa di holong niroha lupa nang diaka pabahenan nabi nani tuanne tu ibana lo sido nanai idot tadi baga satu pukon nagabi dia lupa hun bangsui pasu so bangsu na pinili na sida masaya sin i manakay ngani taida diro di bagasan turpuk tahun tentu saya dinakay ngani na taida ima dan di boto maddo mo lihat di ko barho dun sida songon hau anggur lapatan hau anggur nggak bisa dah hau nadingkan alai gabi lupa dandingkan alania aladang merperbui hidup benar nakreng sada tudusan di depan orang jisaya tudusan na pinakini panong jisaya ima songon parhauma parladang parkum ima na mangalehon na menjagahon haumana kubunna termasuk menakani porla anggur nai bahwa porla anggur nai asa dingkan pola do nakreng dijaga pola do dipupu pola do masebaga diola dipilih doaka boni nadinggan dipilih doaka pupukna nang songoni dibaid do wama asa boni nai asa bibi ni angguri tu do dinggan bahkan dibaboi bahkan dipupu dijaga wama unang masuk hama uhud dibayas namar lapata bi berengota sada ulaun na balga manang sada ulaun na binain na songon partani nakarengani menjagakon ladang nai menjagakon anggur nai aso nang adong membuat nang adong na majupudi pola do dibain si saya gobara nakani nagabi songon dalan na menjagakon angguri asa uli asa nyaman adu na nang idot si ima gobarat dui na pinasa ni si saya iya anggur dui na dot na ima songon bangso Israel
Alai tidak mah anggur nani dok nganak kay ngani dang songon nani hirim ni napuna porlaki justru harus tidak justru gawe hadangono do dang adong perwina gawe maperwi na asom do perwi ima hacahatun perwi ima nakayani ham kemurtatan akahaonaron tungama sibenokku tu perlaku pola nina bina sobahin bitu ibana namar lapatan di suri di bana puna porlaki asa bagak alai tu sarung do perwina ujungna dibuka ma ladang nai hadang nai asa dia langi akka na asing asa di tung bolong ni umarupani dangan marlapatan be gabe susama hidup benda tidak apa ni songon bangsui nam di bagasan perwina asom perwina nasudingkan aduh akibat na susah do nasida gabe ama gabe madabu di pasobu di bata gabe madabu mana sida tu parhatuban dan begabe pangso songon na sinaganak alay no ngagabi pangso gadungan ngagabi pangso na suarong be harga diri na gabi di bagasan parhatuban asa gabi sada suku-suku di nang tu hita dia wakadongan hita pinang songon itu honon na buhama hita songon naung nipili jala naung dapota pasu-pasu tentu saja nakkaningani didok gabi bui perbuian dinggan alai anak na sumar perbuian nakkaningani upatok kumadan asa sudah digagak binatang lo hakku ma parik na asa dilutak hacik dui bolong nga diupak sada hadang di porlak dan adong be tempat perlindungan di si namar lapata duninge pasobu bahadu dohonon angker ngiri name puasa gabe ngiri alam na dang adong be harga diri ni porlaki marmasu ka matusi akka binatang buas marmasu ka matsupani akka na asing dot akka lupu ni umak lawangan langi dot masu sayo nak kesusuan ni alanya lapatan na gabe yuta ma dang marguna situ tube gabe sumar lapatan alanya mengecewakan hancur atar hirim nak kaningan napuna por lagi habis sudi diulau alalas bo makopo lao sodong lapatan saru panakin songon barita namar donga puri nungalu ja amatai namo redo inatai pasikolang satu na sarjana nungalu ja bakarejo alai ala pitor iman ini adong kecemburuan terpengaruh oleh iblis kudan-kudan gebe dibacarna asing ala tidak manak ini dia juga jadi akhirnya bebal dan mati dengan mengirikan alanya karena tidak tahu bersyukur dan diboto nadinggan imam mulu ni harap naso mengulahun hati koran dohot lo moniron debata namangiu nanaing idota di bagasan terpukon diikil debatado sek kita marikiti panurirang jesaya ahamanan diikilna taingo ma dinang rotuhan Yesus songon dan Yohanes 15:10 dada hamu memilih au duna milih tamu asa kupandi hamu salah hamu perbui jala asamian perbui mene asa dilutuan itu hamu nasa sipang do mena syat amai mar hiti kuar iman nanti di Yohanes 15 ayat 10 bui mamusinang tedehon dibuka denong 720 sia asa idot tadi sita tidakun di batado nama militita alebagas musi asa lahita mar perbui hati orang do perbi hukum atau itu nebagas yang idot
Tuhan mengharapkan buah yang baik dari kita. Wah, doa sabu hita ma perbui ima di porla anggur ni di bata perbui na dinggan na tabu. Ido na taida. Jalai do na nyarap ni terpukong. Na perjodoh sada perbui na yang ta duhon songon na do isi Paulus di Kolose sada ayat 10 buah pekerjaan baik. Dia ma aka ulo na dinggan. Aka ulang las niroa. Kari songo dia petung ape taula. Tung kenek peta, tung supir pe, tung petani pe, tung ape ulotai. Mari kita buat pekerjaan kita itu menjadi pekerjaan yang baik, menghasilkan yang baik. Idona yang dohon, unang cemburu. Taingok mah, di pasu-pasu, di batado, ulotai. Napa dua naing do siya kita ima diigil maperwiyon perwi hati koran dohot nasitong dacahama di 2 Korintus ya 10 tung masetakas do di si ima hati koran do gak bisa da berbuih nyana persia hasitongan kebenaran dohot sa liling mangulu hita di portibion odona yang tak berjokan hasit tongan do alai gudang do jolma dan berani maka tidak kon hasit tongan do hati koran do ala dia ala bui dituhur portibion dituhur di akka tindakan-tindakan noengon bui do halak menyembunyikan kebenaran ala nyakka sinamu ala bui dituhur sehingga gabi gudang mah kepalsuan dulu penyesatan namanya nanaing perbihonot tanan do siji saya ima diigil do sebangsi pertobatan buah perubahan pertobatan do taruh pada songo mulut tamu oleh Tuhan Yesus di Matius 7 ayat 2 dia me perubahanmu mah buah pertobatan ya buah pertobatan dan lo morohan di bata hita mati di bagasan dosa dan lo morohan di bata hita mati di bagasa kacatun alai perwina asum nakangani unang bisa terus memperbuihon aka perwina asumi alai justru berubah dan bertobat sian pertobatan itu dohonot tamanakan yang buat atau gabi saat mainaknya dia me berubah bertobat maka nguluhon barita naudi laos parwihonot taman songon nandok ni Tuhan Yesus asa gudang parwita songon porla ima di Yohanes 5 ayat pitui molo rapsa kabona dari mana molo minyak kita juga sama mana ibana do pokok anggur nasi tong hita marating ne alani bui mampa parwihon todi buah roh perbuini todi ima songa di Galatia 5 ayat 22 satu tuli di sido perbuini todi masalah kasdi asa buita perbuio ima kasih sukacita damai sejahtera kesabaran kemurahan kebaikan kesetiaan kelemah lembutan penguasaan diri itu negani sada dalata merperbui atau saya diperbui itu hatta meta gudang mama perbuin dinggan asamian jala markuna laus iman atasi holi maka tidak kon dohot hati orang di bagasan Yesus Kristus amin moliante mariho ali Tuhan di bata nabai untuk kami mari di hatam nabadi amin.